Puilano jotono khulumo, phai manjak phainai joto media ani kiching songno ani hamjakma tei kha kaham tei chibai yapharo. Ang tini press meet khlainani naima khe mo hai se. Ang Tipra Idol Season 2 Expert Committee ni wngwi tini no press meet khlaina thangwi tongo. Norok jotono saimano thangnai talnwi romwi TTAADC haphang bai naikolwi phaijak eba komthengwi phaijak Tipra Idol 2025 Season 2 wngwi tongmani. Aboni tini grand finale chini Khumulwngni motor stand o sanja damdokni simi wngnani kok tongmani. Phiyaba kaisa chini kebengmung tongmani bagwi, kebengmung phaimani bagwi chwng tinini o grand finale, Tipra Idol ni grand finale no chwng defer khlai ma rwkha, chwng postpone khlai ma rwkha. Abo bwskangni bo salo tai buphuru wngnai chwng abo officially press meet hai khe ba press note hai khe chini official order ni karimuni bisingtwi chwng abo norokno chwng saklai rwjaknai. Chwng saimano Tipra Idol wngkha kaisa chini TTAADC haphang bai naikoljak, chini rwchapmung hamjaknai, rwchapmung gono career swnamnai hinwi chongwi tongnai kwbangma chini sikla rok tongo, sikli rok tongo. Borokni bagwi rwchapmungni hapharo jate borok rwchapmung baino career swnamnani a naharmungno twino chini TTAADC ni uansukmung, chini bubagrani uansukmung, TTAADC haphangni abono naikolwi chwng taklai bai khe chwng Tipra Idol waini khlaijagwi tongo. Haini bagwi tinini o grand finale postpone khlaijakma bai kwbangma rwchapmung hamjaknai, mwsamung hamjaknai tong kosong kha kosong lukurok abono chajaya phano wngmano. Haini bagwi chwng Tipra Idol Season 2 ni expert committee ni wngwi ang norokni thani jotoni thani nakar sano. Phiyaba norok kha baina kok kwrwi, kha thwinani kok kwrwi, chwng datino o grand finale no chwng khlai phinai. Chini office ni je kisa se kebeng tongmani, a kebeng rok paithakya khe chwng teisa khlai phinai. Phiyaba norok kha ta baidi, chwng norokni media ni bisingtwi, norokni bisingtwi chwng obono no Tipra hasteni joto lukurokno saklai rwna muchungo as a official wngwi nai, Tipra Idol official wngwi nai, tini ang saklai tongo je tinini je grand finale wngnani tongmani abo postpone khlaijak kha, abo mwthagwi rwjak kha. Phiyaba daktino wngphinai, norok ta uanadi, norok naisingwi tongdi, norok chini TTAADC ni page, haiya khe ba Tipra Idol Facebook page tongo, tei norok media ni bisingtwi chwng thinango chwng daktino saklai rwphinai. Aswk sawino tini no press meet oro mwthangkha, jotono hambai tei khulumbaikha.